nkaraba n'ukuri icyo gitabo Rudigana yanditse, numvise ko harimo impari nyinshi rwose, kandi izo mpari zirakwiye kuba kuko birumvikana, kuko ingene twagiye turabikurikirana, aha ukuri kurahari mugabo nuko badashaka kugushira habona. Aha uwoshaka kubaza nk'abatwara iperereza, aha novuga nkayo nk'uwitwa Mamesi, hariho uwundi yari muri nimwibuka izina bakora muri documentation, hariho n'uwo bazanye bantunganya, harya barafise ukuri ibintu vyabaye, sinobivugira ngaha ariko bo barabizi. Harya ubuhinga bwamye buhari kuva kera, ibintu vyose vyavugwa, amata yose yatangwa mu gisoda, ingene bipanga ngo bashire imiduga hanaha, abagiye kwica ndadaye ibi n'ibi, ingene bagiye mu gisoda, vyose biriho, biri ku makasete barabizi, ariko sinzi igituma babinyegeza. Hariho benshi twari kumwe twabikurikirana, uwobaza abo muri Ipona akabaza abo muri Frodebu ati mbe vya bitabo bibiri mwandika by'abantu bapfuye ku ruhande rwa bamwe n'abandi biri hehe? Ivyo barabinyegeje. Nico gituma rero nti ko babinyegeza byose, kandi ari babizi ukuri kudogorana n'ukuri kugira kumenyekane. Rero ndadaye burya yapfuye nibyo, ariko benshi ukuri barakuzi kuko n'ibintu byabaye ku murango. Mugabo nkagaruka n'aba basededefdede bacu n'ibigugu, kuko abari bazi ubwenge, abari bazi ukuri kose, bose barabafashe, barabishe. Nk'umuntu yice Bikomago ariwe yaradukuraho kuri, none bamwishe ejo bundi, niwe bari kubadukura ingene vyagenze. Nk'abantu bishe aribo bakuye umukaporari bagiye gukura muri Kongo, ni Adolphe Nshimiramana yamuzanye yitwa Philibert, batazira kiwi. Mbe ndazi yuko bamuzanye bakamujana muri documentation bagomba kumwica, jewe ubwanje narahagurutse ndakuraba Adolphe Nshimirimana, n'uwo muntu mukamwica mwamuzanye, ni kandi yafunze muri dosiye yo kwa Ndadaye. Ni ukuri kose muzamugufutse, ni uwo muntu azi vyinshi. Baramumpaye ati none tumuguhe, uramushikana hehe? Nimumume. Namujanye ku kazi wacu kwa polisi, hanyuma ndamujana muri komini iwabo nyuma y'umugamba, ndamushikiriza musitanteri, ninguca mubashikirije kandi hagiye icyo azoba. Ariko rero ubugugu bwa CNDD-FDD ejo bundi umengo mu 2018 ngo murakizabizi, umengo baciye bamutora baramwica. Urumva rero ukuri kose kwarazimanganye, kandi ari we wenyene yigiriye yemera kemanga ati Ndadaye ni jewe namwishe, namucumisa imbugita. Mbere ushima yaciye agenda kumusaga n'iyo bayonete yuzuye kw'amaraso, ati sace twakereye, kandi yaravyiyemera. None ubu abasededefdede ko aribo bishe ukuri kose, bariko bararondera ukuri kundi, bariko barafata abantu biyumviye gusa, abari bazi ukuri barabafashe, umugabo sinzi icyo batinye, bagaca babarekura. Jewe icyo kimangira ni ntavuze menshi, nukuri Ndadaye yapfuye. Mbona Imana ntabaciriyemo, muvuze yuko umuntu yishe Ndadaye wenyene amwicira n'intoki ziwe. Mwebwe mwari mumuzi, ba Adolphe baramufashe, oriyo yo kumushengeza, kumucira urubanza, kumubaza bamurungitse, nyene co bazi gukora baciye bamwica. Baciye bamwica, bamukuye muri Kongo. Adolphe niwe yagiye kumuzana, bamufungira muri documentation. Jewe nize nagiye kumusaba nti uwo muntu ntimumwice, ndabibasavye kuko azi ukuri kwinshi. Hanyuma ndavuga nti kandi yakiriye urubanza, nivyo bari yapfuganye na Ngomirakiza, bari babaciriye imanza, baheze umunyoro wabo,
mbere ni kugira barekurwe ndazi ko nagize ibintu byinshi nkavuga ku maradiyo byinshi ibyo byanaremeje kuvuga none urumva ntuzeyi wenyine yabyiyemerera yari kuvuga n'abandi kandi yari yanabavuze kare umugabo nuko ubutungane butashaka kubikurikiza jewe ndibuka ko nagiye kumviza urubanza muri parke ndibuka yuko umucamanza wo muri sentare nayo yitwa Serombo hanyuma bagomba kuvuga ukuri ndibuka nangeze agomba kuvuga ngene ibintu byagenze uwo mucamanza yamubwira ati ibyo bintu byo twabajije wowe vuga ibi n'ibintu aramubuza kuvuga ntuze ngeze yagomba avuga ibyo bamubwiye muze mwikambi kandi mugabo ntuze n'abandi ntabumvise ko babivuze urumva rero ukuri abo gutoje nibo bariko barakwica sinzire ikintu bagamije kandi abadukuri bahari bari bakihari hanyuma bakaba aribo bica none bikomage batamwica ntaba yavuze ingene byagenze hanyuma ubundi yofata responsabilité niniyo umukuru w'ikambi biciye mu Ndadaye ari hajya none umengo yitwa n'ibindi none uri umukuru w'ikambi atanga amategeko jewe nagenda mu makambi y'igisoda ngiye kuri abantu bafungiye b'abasede defite bakiri ku rugamba kandi barabanyereka hanyuma mu nyuma ntibabice urumva ubuntu bwari bukihanye ariko rero urabona ibintu byose byaparanganye nicyo gituma ngira nti bapfunga bashatse nk'abajya abantu bafungiye umurambya ngo bishe Ndadaye hari nabo usatana uruhara bifisemo urumva rero ko ibintu bikigoranye bafata uwo bashaka bagapfunga uwo bashaka ariko ukuri nako bashaka kumenya sinzi igituma rero bagira ibyo bintu ukuri ko kuri Ndadaye kudogora kugira kumenyekana nari kuvuga byinshi mugabo umwanya ni muto reka ngeze ngaho Ego merci beaucoup ndasubiye kubaza Rumata n'ubu nta demande wabonye oya nayo nabonye ariko nta kibazo reka dukomeze nta kibazo okay Bonfils ari he kuko kwikorana atama ko host mfise biko biragora mera nk'uwata ordinateur nko mwakora ucusura unyongere niyo ndiko ubu nyene Bonfils woshobora gusaba micro hama nkaca ndaguha co host hanyuma reka tubandanye Bob Rugurika ijambo ni gwawe karibu gose murakoze nanje kumpa ijambo iki kiganiro nakijemo kubera ko Bob Rugurika félicitations karibu gose muranyumva Yego narishize ko titre ya docteur urakoze bon ariko ndavuga ni murakoze kumpa ijambo kandi mwakoze gutunganya kino kiganiro kuko ni kiganiro ca mbere mbonye gishatse guhereza ijambo abatari bake kubijanye n'ibi bintu biko biravugwa ku rupfu rwa President Melchior Ndadaye ndabona ijambo ry'intangamarara rya kino kiganiro hanini ndabona rishimikiye cyane kubijanye n'igitabo geruka gusohoka cyasohowe na General Rugigana canditswe na edition Iwacu n'ubirongoye Antoine Kaburahe jewe hanini mu nkundire sinshaka kugira byinshi mvuga kubijanye n'igitabo kuko bon igitabo naramenye kumbure imbere y'umwaka urenga yuko igitabo cyo kirategurwa washikirije intahe icese ico twokwita témoignage yari yararonse akanya ko kubibwira radio yacu hanyuma kumbure kubatabikurikiranye imisi mike mbere yuko iki gitabo gisohoka mu radio RPA bari bavuganye na Rugigana nyene general ni nawe yari yironderera radio RPA yari yavuze ko ashaka kugira ikiganiro kuri bijya vya kijya gitabo ariko mu nyuma mu radio bamaze no kubishikiriza babimenyesheje abanyagihugu byarahindutse bukeye kubera ko Rugigana kumbura arafise abandi bamubujije yuko yogira ivyo biganiro mu radio alors nico gituma hanini ntashaka kuvuga cyane ku gitabo ariko nshaka kuvuga kubijanye n'urupfu rwa Ndadaye ruvugwa muri ico gitabo alors mbanje gushimira cyane rwose umuntu ahejeje kuvuga umutama wacu Petero Karaveni Mbonimpa mwavyumvise ko mbere arafise agashavu
aravye ibiriko biravugwa kuri iki gitabo, aravye ibintu biriko biravugwa kuri uru rupfu rwa nyakwigendera President Melchior Ndadaye, eka mbere na Colonel Alfred Nkurunziza yabivuze ati umukuru w'igihugu yishwe, abarundi batarashobora no kumumenya, batarashobora kumenya by'ukuri ico yarateguriye abarundi. Murumva ko ni ibintu bibabaje, kuko n'umukuru w'igihugu yishwe ubwa mbere na mbere, ni igihugu cahahombeye. Hanyuma n'umukuru w'igihugu yishwe, yari afise umuryango, n'umuryango wiwe wahahombeye, ni n'abarundi bose bahahombeye. Birenge ngaho, amaze kwicwa hari inzirakarengane ibihumbi amajana bishwe bazira ubwoko bwabo, bazira umugambwe, ivyumviro vya politike, kubera urwo rupfu rw'uwo mukuru w'igihugu. Aha rero jewe nkashaka kuvunira akagohe abarundi turi inyuma cyane mu bintu vyo kwiyumvira, kandi biri mu bituzingamitse muri aya magorwa CNDD-FDD yasongereye isibe. Kuko ndavye bivugwa, nkaraba ibiriko birandikwa hirya no hino ku mbuga ngurukana bumenyi, ubona umengo hari akagwi k'abantu biyitirira ubwoko, umengo nibo bakozwe mu nkovu, umengo nibo bababajwe n'urupfu rwa Ndadaye. Ukamengo Ndadaye yari umukuru w'igihugu w'ubwoko. Ntibibuke ko Ndadaye yari umukuru w'igihugu Uburundi, no kuvuga abarundi bose. Kandi muri abo barundi hariho abahutu n'abatutsi n'abatwa n'abaganwa baguye inyuma y'urupfu rwiwe, babizize. Reka rero ngomba gukebura abantu bitwaza agatima k'amacakubiri iyo bariko barandika ivyo bandika canke bavuga ivyo bavuga. Mugabo rero aho nshaka kugaruka, nshaka gushimikira cane gose amajambo Mutama Mbonimpa ahejeje kuvuga, Petero Karaveri Mbonimpa avuze amajambo y'inkoramutima, kuko aravuze ati aba CNDD-FDD, uyu mugambwe uno munsi utwara igihugu, wishe igihugu mu buryo bwose, ati ntidutahura ivyo barimo, kuko banagiye mu ishamba inyuma y'urupfu rwa Ndadaye. Nibo bantu bari bakwiye kuza gufasha kugira Uburundi bumenye igituma Ndadaye yishwe, bumenye abishe Ndadaye. Ariko sivyo bariko barakora. Arabivuze, Mbonimpa arabisiguye neza. Mbere barafashe na bamwe mu boshikirije ukuri ku vyatumye Ndadaye apfa, barabica. Bisigura ko ubu butegetsi bwa CNDD-FDD bufise uruhara mu guhisha ukuri ku rupfu rwa Ndadaye. Aha munyumve neza, ndashobora kuhashika mu kanya kuko ndagerageza kunyarutsa. Ubu butegetsi bubi bwa CNDD-FDD burafise uruhara mu guhisha ukuri ku rupfu rwa Ndadaye. Naho urupfu rwa Ndadaye ariko guhana abatume baja mu ishamba, bagarutse no munsi batwara nk'abacangero, ntibakinezwe kwa kuri, ahubwo bagiye no gukorera bamwe mu bafise uruhara mu igandagurwa rya Ndadaye. Kuko hari ikintu nshaka kuvuga ngaha, narakurikiranye ibyagiye birashikirizwa, haba uyu muntu yatanze témoignage yiwe Rugigana, no kuvuga Rugigana wamufashije kwandika igitabo Antoine Kaburahe, nkaraba n'abandi aba bose ba Colonel Alfred Nkurunziza bagenda barabeshuza ibintu bimwe bimwe birimwo. Murumva yuko nta kuri kunywanisha kuriko kuraboneka. Hanyuma mbanje no gutangara, ariko ngomba no kwishura ikibazo Rumata mu kanya yabajije. Abajije Alfred ati mbega wewe boba barakurondeye imbere yuko bandika iki gitabo, imbere ko gisohoka, barakubajije nka bijya bintu vyuko bavuga ko wari muri Kamuha kandi nawe uvuga ko utigeze honyurayo? Rumata yabibajije na Muhozi ati mbega umwanditsi watanze intaye no kuvuga le témoignage, n'umwanditsi wavyanditse akavyemanga no kuvuga l'éditeur Antoine Kaburahe, mbega ninde afise ico yobazwa imbere y'ubutungane canke y'amategeko? Aha rero nagira nishure Rumata kuri ico kibazo. Nagira ndababwire ko en terme de publication, muribe ni nka kujya Muhozi yabivuze, no muri bene bijya vy'amaradio n'ibimenyesha makuru n'ikinyamakuru, umwanditsi n'uwamuhaye inkuru bose bafise uruhara, ariko nagira ndababwire ko uruhara runiniya rufise umwanditsi. Biragenda rero bikanarenza urugero iyo hageze ico bita maison d'édition. Ibi mubona iwacu yagize
urabona iwacu niyo yanditse iki gitabo ni Antoine Kaburahe. Mu bisanzwe aha ndabivuga kandi nzi neza ko ntihenda, hamwe yoba hari aze kunkosora. Ndababwije ukuri yuko maison d'édition niyo iri tenue responsable juridiquement, niyo ibazwa imbere y'amategeko ivyanditswe mu gitabo. Ivyo wanye nibaza ko mwese mubizi, ni Buraya mu bihugu byose biteye imbere muzorabe, umuntu arashobora kuba afise ibintu bikomeye ashaka kuvuga, ariko iyo amaze kubiharirako na maison d'édition, no kuvuga l'éditeur, ujya mwanditsi, bajya bazokwitika, bajya bandika izina ryabo kuri kijya gitabo. Iyo bamaze guharira hakagira ikintu batumvikanako, maison d'édition iravuga iti oya rero ibi bintu byawe bigumane, twebwe ntitukivyanditse, ntitukibisohoye kuko dushobora gukurikiranwa mu butungane. Aha rero bisigura yuko ivyanditse muri kijya gitabo, nukuvuga ko imbere yuko Rugigana avuga canka avyemanga, umuntu wa mbere yavyemanze kandi abishigikiye kandi ashobora kubibazwa n'imbere y'ubutungane, mu bisanzwe ni Antoine Kaburahe. Aha rero nshaka gushika kuki, nshaka kandi kuvuga yuko nanatangaye numvise Colonel Alfred Nkurunziza avuze yuko batigeze bamurondera mu kwandika bijya bintu byose. Mwumvise ko yavuze ati muri kino gitabo mvugwa incuro 23. Aho rero naho banyambika ibara bavuga yuko ari jewe, nanavyumvise bavuga yuko ari we mutwe wa rujya rufu. Urumva yuko niwe tête pensante, niwe pièce maîtresse, niwe yobibazwa. Alors iki kintu mugiye kubiraba, ndabivuga nk'umumenyesha makuru mumbabarire kandi ngerageza kugumana ico bita neutralité. Ibi bintu by'urupfu Rwandadaye hariho abantu benshi bamaze kubikorako. Kumbura abantu bibaza ngo ni vya mbere ngo bije mu gitabo. Oya mu 1993 na 4 na 5 hariho inyandiko zavyanditse, hariho ishirahamwe Human Rights Watch. Ico gihe umushakashatsi yanditse ku rupfu Rwandadaye n'uwitwa Alison Deforge. Ivyo nibaza ko abantu murashobora kugira ubushakashatsi mukabona ivyo yanditse. Mu bintu yanditse ibi bintu bariko barandika no munsi ntaho bisa bisana. Kandi n'umuntu yagize amatohoza, ntiyafashe umuntu aza kumuha intahe nk'uku kwa Rugigana. Wewe yagize amatohoza, akoresha n'amakuru akomakomeye yahawe n'ibihugu bimwe vya rutura. Ibi Mutama Mbonimpa yaje kuvuga ati hari ubuhinga kiriya gihe bwakoreshejwe n'ubu bihari, abantu bashatse kumenya ukuri bomenya. Ivyo biriho, biracariho, hariho amajwi y'abantu, hariho abantu bahamagaranye. Hariho rero nagenda babwire muri ibi bintu vya Ndadaye nuko numva hano bitavugwa. Kugira Uburundi tubura umukuru w'igihugu cacu, hariho ibihugu vyabigizemo uruhara, hariho ibihugu vya rutura ku isi. Ibi nagira ndababwire yuko mu 1994, mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1994, hariho umuhanuzi wa leta y'Abanyamerika, ico bita consultant du gouvernement américain, yaratanze interview mu kinyamakuru cyo muri leta zunze ubumwe za Amerika bita New York Times. Arasigura, aravuga ko hari igihugu kimwe ca rutura, mbere sindabijya umuntu hano yavuga Ubufaransa. Aravuga yuko bafise uruhara ico bazi mu rupfu Rwandadaye. Ibi rero nivyo abantu benshi mbona bagomba kutavuga, ariko ibintu bindi mu nkundire subira inyuma gato. Iyo igitabo gisohotse ukintu gikomeye nk'iki c'urupfu Rwandadaye, abantu barashobora kwibaza mbega iki gitabo kije gufasha iki muri uru rupfu rwababaje abarundi, muri uru rupfu rwahekuye Uburundi n'abarundi. Nukuvuga ko swat ico gitabo kije guterera ukuri abantu batari bazi, aho onyi ivyo vyo bari vyiza. Nukuvuga iyo atari ivyo naho, nukuvuga yuko ico gitabo kiba kije guhishira abantu bamwe canke ico twokwita manipulation de la vérité. Manipulation de la vérité naho nukuvuga ni kintu gikomeye cyane, coba ari ibara hamwe abantu bashobora kuvuga bati tuje kuvuga ibintu kugira tuvyitirire aba, ariko duhishe biriya, duhishe n'imvo yavyo. Kuko mu gitabo wanditse umuntu aje kwagiriza abantu, ego uragirije abantu, ariko vyiza nuko wereka n'igitumu bagirije. Kubera hari ico bita les auteurs, hariho les commanditaires,
hariho aussi le mobile du crime. Mbega abantu naho twomenya tuti abantu bishe Ndadaye, Mutamambo nimaje kubivuga, Ndadaye hariho umuntu yivugiye, yanabivugiye mu kiganiro twe muri RP yarigeze kuduha ikiganiro, ndabibabwire mu 2005 mu kwicumi. Uyu unyi Philibert Nduwumukama, uyu Mutamambo nimaje kuvuga, batazira Kiwi, yari kaporari Kiwi, niwe yinigiye Ndadaye ubwiwe, aravuga ingene yamunize n'umugozi yongera muzibagura imbugita. Uyu muntu arafise ibintu vyinshi yavuze, abantu barabizi. Arafise abantu yavuze, niwe yagiye gutora uwo bavuze nyene Ngeze umuhisi, yamukuye mu buriri hajya mu Kabondo, yaramucishije ahantu ku muhana w'umuntu ikiriri. Ivyo byose urumva ngaha ntavyo barugigana bavuga, urumva. Alors hariho rero ikindi naco, hariho abantu Rugigana arazi, abantu b'abasirikare intwaza ngabo zagandaguwe imyaka inyuma y'urupfu rwa Ndadaye. Aha twovuga nk'aba kapitene Dieudonné Nzeyimana, turavuga ba Major Lambert Sibomana. Ivyo byose nivyo narubise ko yabicishije ko n'abantu bafise kumbura ico bari bamenye canke bavuze, ariko abo bantu barishwe. Uno munsi ugaca wibaza by'ukuri uyu Alfred Nkurunziza bariko baravuga ko ari we tête pensante, by'ukuri niwe yari afise ububasha bwo kwicisha abo bantu, ko abo bantu bivugwa ko bishwe kugira ukuri ni kumenyekane. Mutamambo nima aravuze ati hari umuntu yari arongoye igisirikare, Colonel Jean Bikomagu, uno munsi baramwishe. Vy'ukuri uyu Alfred Nkurunziza yari afise intérêt yuko canke ababangomera kiza nibo bari bafise intérêt yuko vraiment abo bantu bapfa. Na rero mvuga nti burya none Bobe ntaguciriyemo kubera iki CNDD yoba iri kwiranyegeza ukuri. Allo? Kubera iki yo bidashaka ko abo bantu bamenyekana. Bon, Renaud, navuze yuko je sindi CNDD kandi sishobora kwishura ibintu bajya abantu bakora kuko birengeye n'ubwenge n'amakuru. Oya mukoresheje amatohoza n'ibiki. Oya umbabarire, nta matohoza ubu novuga ngo nabigize kwivyo, ndiko ntanga umwihwezo wanje. Bon, je ndafise ukuri nzi kandi nakuye aho ndekuriwe n'amategeko, ndafise bamwe mu babivugwamwo bafise detwayaze bambwira bimwe mu byo bavuga. Bon, ico nshatse kuvuga ni giki, rega naha tuvuga Colonel Alfred Nkurunziza sinibaza ko ari we yoba afise intérêt yuko ukuri kutajabona, kuko ndahere ndanamwumvirije. Urumva yuko uno munsi ashima bimwe ati muri kijya gitabo hariho ibintu nshima ko omwe byaronse ububivuga, naha bavuga bati mu byo Rugigana yavutse. Bon, aha rero je sishaka kuja muri polemique, mugo nshaka kuvuga iki nukuraba iki gitabo kiriko kiravugwa, mbega gifise intumbere yo guterera cyangwa gifise intumbere yo guhisha ukuri kumwe hanyuma kikerekana ukundi. Ivyo byose nivyo abantu bari bakwiye kuraba, kuko ikintu je gusa natahuye, c'est vrai que banditse kuri sujet ikomeye, mugabe ico ndiko ndumva c'est un livre polémique. Ico naco kiba nibijya Alfred avuze ati, Colonel Alfred avuze ati jewe naragisomye cose, jewe ndi mu bavugwa navuzwemwe incuro 23, ati ico natahuye ni yindi imvo irimo sugushikiriza ukuri, imvo iri mu mpapuro mu mapage 7 yavuze. Urumva uko nuwo mwihwezo wiwe. Naha rero mvuga nti abarundi nivyo tworaba, kuko jewe ico nemezaga Renaud nuko ikintu ngenda babwire nzi neza, hamwe ukuri kwa Ndadaye, ukuri kwigandagurwa rya President Melchior Ndadaye, hamwe kovugwa neza kukaja ahabona, ndababwije ukuri kotuma abahutu n'abatutsi b'i Burundi biyunga gusumba uko bimeze, kubera ko mu bantu bagize uruhara kugira Ndadaye yicwe harimwo abahutu, harimwo abatutsi, harimwo n'abanyamahanga. Reka ndabaha akarorero akantu kanyuma nshobora kubabwira. Jewe nko mu bantu bavugwa mu bagirizwa kwica Ndadaye, mu bantu benshi bavuzwe, jewe ndazi abatorotse igihugu cy'u Burundi canke abaciye mu gihugu cy'u Rwanda hatwara intwaro ya Havyarimana, baramwakira, inzego za Havyarimana zirakira abo bantu, zirabanenganisha. Ibi bintu bihora bivugwa, muhora muvyumva yuko ijoro Ndadaye yishwe
umukuru w'urwego rw'iperereza w'igihugu cy'u Rwanda wa Havyarimana Juvenal yari Burundi. Bon, hari ibindi bihora bivugwa. Bon, reka byo byose shaka kubijamo kugira ntituje muri geopolitique nyinshi. Mugabo Ndadaye yarishwe, biratubabaza twese uno munsi abarundi, kuko nta murundi numwe abaho yiswe izina ry'umurundi atakozwe ko n'urupfu rwa Ndadaye. Bisigura ko bitubabaje, bisigura ko twipfuza kumenya vy'ukuri ni bande bateguye kumwica. Mbega ni bande bateguye yuko Ndadaye niyicwa haca hicwa abatutsi ibihumbi amajana n'abajana, zabugendana zateza ahantu ikaruzi inganda ziratikira Gitega, Rutegama, Muramvya. Ibi bintu nivyo abarundi bari bakeneye. Nayo ibi bindi byose nkuko abandi babivuze ni ibintu byo guta umwanya abantu, hako abantu baza kwandika kugira babeshe ngo bariko baterera intererano, kandi bariko baza kubiba inzankano, ugafata urupfu rw'umuntu ukashaka kugwitirira intara, ugashaka kugwitirira abatutsi. Nukuri jewe ndabivuze, nukuri, kandi ivyo muzobibaze. Noneho na Rukindikiza murazi ko amaze kubivuga. Rukindikiza yaranditse ibintu, kandi abatari bake basa n'ababonye ko harimo iyo ntererano. Yaranditse yuko mu bantu bagize uruhara mu igandagurwa rya Ndadaye hari abantu bava mu moko yose, mu Bahutu, mu Batutsi, hariho n'ibihugu byari bibifisemo uruhara. Nivyo rero nibaza ko abarundi hanini bakeneye. Nayo kwandika ibi bintu ndiko ndaraba byasubiye kujyanisha abarundi. Je nivyo ndiko ndabona. Ivyo bintu rero birababaje. Ni naho nshaka guterera kamo abantu vraiment turiko turabikurikirana n'abavyumviriza, ababisoma, nitwigarure. Ibi bintu by'urupfu rwa Ndadaye ntivyategerezwa uno munsi mu 2024 kugaruka kujyanisha abahutu n'abatutsi, kujyanisha abanyamuramvya n'abanyamwaro, abanyamwaro n'abanyabururi, abanyejenda n'abanyabururi. Iyo histoire c'est quoi? N'amafuti. Ibintu nk'ibyo rero niho mvuga abarundi ariko barakwiye kwama babimenya bati dushishoze, turabe imbere yo kujana na Nyabahururu, turabe mbega ibi bintu bije gukora iki. Nico nibaza gikuru. Nayo kuvuga, reka ndabahakarura, hariho nk'abantu bavuga ngwego ngo Rugigana ngo yanditse ngo abandi naho nibandika ivyabo. Oya, ntibikwiye. None nk'ubu jewe Rugurika noca mfata hacanja ku gitabu nkandika ngo ivyo naka yambwiye imbere yuko apfa, ivyo navuganye na naka imbere ko ahunga, nivyo nabwiwe na naka, nivyo nabwiwe na Mutambonima, ngakubita mu gitabu. Ico gitabu gasanga kije kusubira kubiba amacakubiri. Byukuri murumva abantu bovuga bati ego Bobo yaterere yazanye intererano yiwe, namwe ni mwandika ivy'iwanyu. No, ni kumenya yuko ivyo twandika bifise portée nationale. Nukuvuga yuko genda ashobora kwandika ibintu bituma bigarukana ingese mu mitima y'abarundi. None ivyo bintu mwumva ari byo gukomera amashi ngo abantu nibandike, ngo nta ubujije kwandika abantu, ariko abantu nibandike ibiza bikiza imitima, ibiza by'ukuri byerekana ukuri kutari kuzwi. Nivyo bintu bikenewe. Nayo kuza nk'ubu turiko turumviriza Alfred, none ni mwihakarorero nka Colonel Alfred Nkurunziza yoca nawe afata ubunyene mu gitabu akandika agasigura ibi bintu byose yavuze vraiment, ati jewe uyu Rugigana ibintu ariko arasigura ibi bintu banditse na Kaburahe ntabaho nari bwigere ndavyumva kwisi mu bijanye na gisirikare. Umuntu agenda kugwana atanga abafisi akagwana n'ikambi yose, umuntu atwara umukuru w'igihugu kuba mwica kandi yari kumuhungisha ahandi. Nabonye na president mu ka video kamye gasirikira, nabonye na president Ntuzeye ntibantunganya uno munsi yibaza ati mbega abo bantu bavuga ko bahungishije president Ndadaye bakamushira bamwica, ati vy'ukuri mwumva bariko baramuhungisha. Naha rero tuvuga tuti nukuraba ivyandikwa, nibibi bintu bisubira kuza kubiba amacakubiri y'intara, amacakubiri y'amoko. Ivyo bintu nimwoza murabishigikira ngo n'abandi nibandike. None twese twandika ubumara. None ko abarundi uno munsi bakeneye ikibavura imitima, bakeneye ikintu kiza kibabwiye bati ngaba vy'ukuri abantu bishe Ndadaye. Ntibanabihakana, ukandika ikintu abantu badahakana. None nk'ubu wanditse ikintu uti yarankubise amakofe muri Kamuha imbere y'abandi basirikare aranshira kwa mate, uwo muntu agacaza ati uyu muntu ntakomeye, jewe sinigeze nja muri Kamuha. Ati nabo basirikare bose avuga bonshingira intara, umukuru w'ikambi ya Kamuha yonshingira intara ko ntigeze munyorayo. None mwumva abo bana bacu turiko tubaraga iki? Turiko tubaraga impari canke tushaka kubaraga ukuri kunywanisha?
naha rero jewe nanje naho ndemeza ko atakuri kwa jeje nyene mfise kuvyandadaye Murundi yagandaguwe twari na bato ntitwari bwaje no muri imyuga dukora uno munsi ariko vyaradukoze ko twese naha rero je mbona yuko abantu bogaba tukaza turaraba ibintu biriko biraza abantu bagashishoza kuko ndabaha akarorero uno munsi hari abantu bafungiwe mu Burundi bafunzwe mu karenganyo gateye ndahejeje rumata urakoze nako mvuga nti muravye ibintu biriko birasohoka uno munsi ndaraba ambasade y'u Burundi niyo irikira iravyinira ico gitabu muzi Uburundi ivyo buriko burakora kwisi muri uno mwanya naravye ku mbuga ngurukana bumenyi umuvugizi w'igipolisi ariko arashimagiza atera amashurwe y'igitabo ukiyumvira none agaca navuga ngo kije gufasha ngo muri gwa rubanza rw'abagirizwe urupfu Rwandadaye muzi neza yuko n'amakungu yaravuze ko rujya rubanza atari urubanza abantu baraciriwe urubanza barafatwa bafungwa kivagamo n'abaciriyemo na severe bariko barakomera amashiki igihe gitabo ndahejeje abantu barankiwe yuko baronka umuburanyi wabo ndabizi yuko bajya bagirizwa urupfu Rwandadaye bararonse umuavoka w'umufaransa yategerezwa kuji Bujumbura kubaburanira baramwankiye kujayo none ugaca uno munsi uhereza abantu bariko barica abantu bariko bararenganya abantu mu bintu biteye isoni nta numwe ndiko ndakura kwiceye abantu bishe Ndadaye barakwiye guhanwa barakwiye nukuri kubibazwa kuko vyaradukomerekeje twese abarundi cyo kimwe n'abaciye batunganya rijyaho nyabwoko ryakurikiye urupfu Rwandadaye ndahejeje kugira singumana ijambo ariko nashaka kuvuga ko abantu bogaba ariko abantu kandi natwe tukaraba ivyo dukora tukaraba la portée politique et nationale y'ibikorwa dukora murakoze. Okay, Rumata wovuga ukurikira hanyuma ukamfasha kuduza abantu. Il faut kuduza Alain Majesté Barenga, journaliste amaze kuja Paris na Bruxelles pour couvrir ico gitabo. Jewe namudugije ariko avuga ko ntamudugije. Oya, kubera bonumenga namudugije. Ashobora kugira reka tumanure Bobo kugira ngo tatumusubiriza na Majesté. Okay. Good. Hanyuma nibaza ko ndondeza nawe nyene twamudugije no ndondeza amangetengete uretse gato tumuduze tumuhijanje kuko reka anatanda reka ndabijaninga nta kibazo umwe avamwo nukuza abandi muze muhangana tuba tuduza ndondeza hagize reka duhe Bakonibe avuge ko nawe nibatko urabitwa yari Paris agira icyo avuze. Murakoze cyane sinzi ko munyumva ego turabumva. Murakoze cyane nashaka kubashimira kuba mwateguye kino kiganiro hanyuma bashimira n'abatumire kuba babitavye nabo nyene kiganiro ahubwo sinzi nigeze kumva sinzi ko ari Rumata canke yari Reine Dubutari yari yavuze ko namushwabura umuntu yari kumuronka tuka nawe yarakenewe. Je nashaka kugaruka kuri ntuzeye point numvise zivuzwe cyane na Bobo hanyuma na Mutama Murima yabivuze ivy'igitabo le contenu yacu sinibaza yuko hari ibintu birengana 10% mu biri muri ico gitabo bisanzwe ari bishasha nibaza ko bishasha muri vyo hari ibyerekeye abo bantu yagiye arongeramo je gitabo c'ibinaragisomye kandi incuro nka 3 sur on peut dire sinakinini cyane hanyuma ndagira ne comparaison n'ibindi bitabo nari nasomye deja ica rukinikiza muri kumuravugana nari nagisomye narigeze nko kuni presenter kuri spacing ari space igeze kukiganira ko ntuze na rukindikiza video yayo kuri YouTube and muravuga umwanya munini narigeze kubona na message ya ntuze ya Colonel Alfred avuga yuko siwe wenyene mbona bose bamusita bavuga ko rukindikiza ari we yoba yaranditse ibintu bizima kuruta ivyanditswe mu gitabo cyo kwa Rugigana nivyo bitabo ivyavugamo ni vyinshi cyane kandi bimwe muri vyo n'ibintu mu ntaba yabonye mu yandi maraporo aba yarasomye raporo za ONU y'abantu z'amahanga international ariko hari vyo yongeramo nka témoignage ziwe personnel donc zava yuko aja in Maurice hanyuma hakaba rero n'ibindi yoba yaraganiriye n'abakorege n'abansiye korege biwe canke abo bakoranye mu gisirikare
jewe gusa akantu ntashima muri analyse ziwe ni opinion yiwanje kuko nawe nibaza ko ari opinion yiwe kuko analyse zikora par rapport ivyo yararonse ari trop regionaliste kurusha Rugigana muravuga cyane Rugigana ko avuga iby'ubwoko rukirigiza nawe nabonye kumenga yarashiramo akantu kantunze ka regionalisme kanini cyane kuko jewe abo tuganira benshi mbarira mvugana nabo ndabona ko haba ubwoko haba region iguhuje mu caho ugiye gukora abari je ndabifata ko abari nka azar si jewe na Rugigana na Rumata twoba tuva hamwe mu ntara imwe hama bagaca badufata tugiye kwiba ntihoca bavuga ko abanyabururi arabasuma bagiye kwiba irashobora kuba ari azar twe nawe kuba twahuye muri ico caha kubera ro azar pana kubera ko tuba turi mu ntara imwe donc je nabonye umenga yave quelque chose mu gitabo cyo kwa Rugigana gica hejuru kuri ivyo vya journalisme sauf ko aza kubivuga da ses convictions ukabona kumenga hari ikindi kintu yashatse kongeramo dasori ibi kugira ngo peut-être igitabo kironke naco nyene ibindi byinshi bijamo kuko peut-être bitari byinshi vya mbere ariko rukindikiza wewe donc wewe ntahisha donc le sujet principal iraba iby'intara nkano babwira page nkimwe mu babari ariko naho hataco bimaze kugicishamo aravuga ko les planificateurs militaires du coup d'état ont préparé les massacres avec les civils hutus. Là il parle des massacres y'abajya abantu bace bicwa mu nyuma abatutsi n'abahutu mu nyuma avuga ko les planificateurs militaires du coup d'état ont préparé les massacres avec les quelques civils hutus tout cadre du Frodebu originaire du sud donc abahutu n'abatutsi baragize un complot bava muri sud bakora coup d'état et en même temps bakora ubwicanyi aravuga yuko ubwo bwicaye bwari bwateguye n'abantu bazokwicare bazongana akavuga ko azoba ari à peu près 15% des tutsi pour servir de monnaie d'échange d'amnistie entre les putschistes et ceux qui auraient commis des massacres b'abahutu pour vous dire que ivyo muri ico gitabo iyo ni analyse yiwe ashobora kuba ari vyo ariko je suis pas d'accord avec lui kuri ico muhava mwibaza ngo ngize diversion par rapport yuko mvuze iki gitabo navuze ico kwa Rugigana ndatewe ko ntaza kuvuga ku vyerekeye le contenu y'igitabo cyo kwa Rugigana kubera hari ibintu vyinshi avuga biba bisanzwe d'ailleurs nico gituma n'ubuje bintangaza rimwe iyo hari abantu bagize umuntu afise legitimité yo kugira polemique pour moment n'umuntu yitwa Colonel Alfred kuko yaravuzwe inshuro nyinshi nko abivuga nabo nyene 23 fois ico gitabo naragisomye mu byavuga ni byose 23 fois ahantu hose avugwa ce que j'ai remarqué ni analyse yanje personnelle ahantu hose avugwa usanga avuga ko il commandait, il faisait des allers-retours, il y a affiché poids quand poste atantuze ndovuga atari commanda w'ikambi cyangwa ikindi kintu muri uyo ka ati donc amongeramwo yari kavuga ikindi kintu kiri akote mugana ashaka kuvuga ati yaciye afata peloto ya gatanu abari yayitwara cyangwa afata berende zibiri azitwara cyangwa yahamagaye abantu batatu nakana naka abacira hariya donc comme un commandement y'ikintu précis pour dire que nous avons fait pour le moment franchement afise les légitimité yo gushora gukontesta ivyavuze muri ico gitabo aho revanche abandi iyo bari kwaravuga ivyo baravuze sintahura kuko byinshi mu vyavuga la majorité vyavuga sinzi peut-être ko bamwe muri bo bashobora kwa barabisomye biri muri rapport ya Nations Unies ijya 86 ya 96 abantu bose bakunda ko bavuga bikaba kandi no muri ntuze rapport yakozwe n'ama ONG international mu 1994 bisa nkavyo kiretse gusa do petit détail tumuraba we rukindikiza parce que hari havuga ko yashize ndazenda yaherekeje ndadaye donc yamubonye asoka dari de comble ntuze muri pare muga muri raporo zose je nagiye ndasoma nta nahamwe bavuga yuko icyo bintu byagenze uko ahubwo bo bavuga yuko kuva hamenyekanye ko coup d'état itanguye ko ntuze nta kijiro ministre de la défense yavuganye na Mushwabure y'ukuntu yokora ntuze strategy yo guproteger ndadaye ngo baca bamuhanura ko yo mushira muri brand donc ndadaye yaciye aja muri brand panda iyo ntuze iyo periode yose kandi ari wenyene famille yiwe yagumye mu nzu panda iyo periode yose donc nigihe ntuze Rugigana yava mu ikambi kamoha ashika muri pare ndadaye yari muri brand sero izo rapports je ndiko ndayivuga muri ico gihe rero ushobora ko ari haka kwa incohérence ariko ntikari gutegeza gutera politique parce que de toute façon ndadaye yarakuye muri pare arajanwa muri mu ntuze kamoha kandi ajanywe na Rugigana
c'est les circonstances yamutwayemo zishobora kubamo abantu z'ama incohérence Blaise ntaguciriyemo rukundikije eje gukomanta ngo yibaza ko utasomye igitabo cyiwe ndagifise mu minashatsi ndamubwira na page oya okay komeza kiza turi mu gitabo ca ibyo nibisanzwe voilà ibyo nibyo nongeyemo plutôt nagize commentaire parce que bariko baramusita umwanya munini ko lui il parle byiza kuruta ivy'abandi umwe ashobora kugira commentaire ni igitabo ca ntuze ca ntajyamire yanditse hari abantu bakigize commentaire igitabo ca mutamamboni impare bashobora kugira ko commentaire donc igitabo yo canditswe kiragirwa ama commentaire ivyo nibisanzwe so kuvuga ko ivyo nasomye mu gitabo ca rukindigiza la totalité byose navuze ko byo bitari ce sont des analyses personnelles mvuga ntizo najewe agize analyse personnelle naje ashobora kugira analyse personnelle yiwanje sikari simpakane yiwiwe mbona afise uburenganzira kugira yiwiwe nanje ntagira yiwanje ça c'est la démocratie niko nawe yitaje donc ari ngarutse kujya ariko ndababwira rero amaze kuvuga yuko Ndadaye yari yamubonye asohoka yambaye teni militaire akinjira muri ntuze muri blend hanyuma akamutoraho donc yahavuye mu nyuma ngo ahinduka agasaba mushwabure yagiye izo ni ntuze ni details ziba zimuraba nkawe donc bari kwatangiye témoignage yiwiwe mugabo ugiye gusoma ku zindi rapport hari ivyo utabonamo ugacuga ukasoma mu gitabo cyo ukabona ahantu yandika ngo Jesse navuze vyose ku ba enquêteur donc peut-être abo muri nkunze mu gisirikare ngo baramubrief avaye ko yitaba enquêteur do hari utu détails peut-être tuba yaravuze byo bigatuma peut-être hari mu toto incohérence ariko muri rapport babo bavuga yuko Ndadaye kuba bamushize muri iyo blend ntiyari protection ariko baramugirira ahubwo bamushizeyo nk'umu prisonnier Ndadaye ari prisonnier muri iyo blend et ça se pourrait ko yoba yarabaye na menacé juste kugira ngo yeze kitu ivyo ariko aramubwira sino washobora kwicana famille yiwe ngo arico catumye muri iyo blend atigeze avuga nigihe bazana famille yiwe baranse ko bayishira muri blend yarimo Ndadaye bamushira mu yindi blend sauf ko iyo blend yacifa baba oblige kubagarukana bakashira hamwe niyo Ndadaye yarimo me no muri aho kaya nyene binjiye muri blend Ndadaye yarimo ngo ntiyavutse yari gushobora kubaza kuko umukobwa we yari yakomeretse yari gushobora kubaza ati mwana wanje amiriwe gute nta wundi yakomeretse ngo ntigeze agira commentaire byumvikana ko muri iyo blend yarimo yari nk'umuprisonnier asoma mara iyo detail ntigera ayivuga ko peut-être ashobora kuba atariyo abagize iyo ntuzi yo témoignage bahaye abo enquêteurs bashobora ko barihenze umuma afise point de vue d'où la nécessité yuko nabo ba Alfred nabo bangomirakiza d'ailleurs aje kubivuga mu kayate niwe yo kwandika ahubwo afise byinshi avuga franchement personnellement no mwankuraje kubikora peut-être ashobora kuvuga ati le moment n'est pas opportun kuko hari habyo no uvuga ugasanga birakwegeye bagenzanje bamwe bafunzwe abandi ashobora ko bari sumanda je peux comprendre mugabo araraba basa fuma siga quelque part en témoignage izofuma isohoka meme naho yo à titre postime mwaka meme tuzomenye son point de vue kuri ico kintu uyu munsi duave duharira juste gusa ku tuntu tutatu canke tune twabaye tutu detail mu gitabo ahubwo tuvuge est-ce que hari ikintu gishaka twokongera muri témoignage atanze canke iyo témoignage atanze kuri iyi point siyo jembo na yahage byagenze kuko niho nari ne nabibonye byagenze sino usanga tuko ducisha ko hejuru superficiellement tuvuga igina kiri bamava ngo igitabo yanditse gushaka ko gateranya abahutu n'abatutsi peut-être kuri bamwe bari superficiel on peut dire mon frère ducakagore yego merci iyo suje ndazi ko iyo hagiyemo akantu ka assassinat du Melchior Ndadaye gaca gateranya abantu juste même no titre koteranya abantu le contenu tagiyemo nivyo merci beaucoup. Ok, merci Blaise pour ton intervention. Twoha ijambo Ndondeza kuko niwe yari ifashe ubwa mbere. Ego ariko ari umuntu yitwa ntibashira kandi ariko yego yashitse kuva kera ya. Nitwa en fait habaye ikibazo je namubonye mugari hejuru rero urumva kuko ari mu bantu bambetswe guha ijambo sinamubonye rero yanyandikiye inbox mugabo ndamubwiye yuko akurikira sinamubona ubwo namumva naduge ndamubona mu intervene nanje ntawe mbona reka duha ijambo ukurikira pardon hariho question hariho umuntu yanyandikiye inbox aravuga ati Muhozi arazi bijya bintu by'abafaransa yuko aribo bariko barategura iyicwa rya president Ndadaye kugira habe ubwicanyi nkuko babigize mu Rwanda barategura bijya vya Havyarimana haca haba umuriyoni w'abantu barapfa hari ico yoba biziko
Ngicyo mvuge. Ego, nimba arico mwoturusha kuri iyo dossier, vraiment, vous êtes le bienvenu. Oui, sinogira iyo prétention à ce point-là affirmative, mais il y a des indices ziri bizarres. Bo yabicishije gatoya. Ni présence encore une fois à Paul Baril. Paul Baril yahora ari mu biro bya Mitterrand chargé de je ne sais plus quoi. Paul Baril qui est associé à Habyarimana et à sa femme dans la société de trafic d'armes. Yari Burundi dans l'un des hôtels ziri iruhande ya Parendadaye. N'urya wo mu Rwanda chef de renseignement yaherutse gufatirwa mu Bufaransa ejo bundi. Maintenant hari ikibazo cy'uko mu byo numvise par-ci par-là ko les accords d'Arusha zo mu Rwanda zastipira ko ikambi y'abasirikare b'Abafaransa ari mu Rwanda iterezwa kuvayo bagataha. Abasirikare bari mu Rwanda bavayo bagataha. Biko bashaka kuyimurira mu Burundi dans la région de Cibitoke, qu'ils auraient fait une demande au président Dadaye qui aurait refusé cette demande-là. Bishobora kuba bisigura un des aspects y'ukutumvikana yariho hagati ya Dadaye n'Abafaransa. Encore une fois, c'est des hypothèses. Sishobora kuvuga ngo ni mugabe kiri clair kiri établi ni la présence encore une fois ya Paul Baril Burundi, la présence ya le chef de renseignement wo mu Rwanda i Burundi urya Louise sinukizira ryo rindi. Donc si je crois attester que les Français sera mugabo ils ont indice ziriho le fait que Baril était là, le fait que le chef de renseignement du Rwanda était là. J'ai aussi entendu dire que bamwe mu bagize le coup d'état mu guhunga baciye mu Rwanda rwa Habyarimana. Donc je ne peux pas m'aventurer plus loin que ça, mais c'est des éléments aussi. Ndadaye ntiyishwe par des militaires burundais et tutsi seulement dans ce complot-là. Aho bavuga ibya complot yoba irimo abanyabururi b'abatutsi n'abanyabururi b'abahutu, ce n'est pas une affirmation gratuite non plus. Parce que mu ma situation difficile yariho kiya gihe entre Ndadaye et certains de ses compagnons du Frodebu, notamment le même soir du Conseil des ministres, le dernier Conseil des ministres, harabaye un accrochage assez violent entre le président Dadaye et un de ses ministres, qui se trouve être originaire du Sud. Il y a des militaires qui ont prétendu que kuko hageze itwara ry'abahutu goke ngo umuhutu w'ibururi nk'abakiriyemwo Mutama Muhozi tumuvuze ikibazo ntazi ko ari Nyangoma. Écoute, je ne le dis pas. Ntabyo mvuze mugabo l'accrochage yarabaye muri Conseil des ministres. Et donc que des kandi donc iyo théorie bivuga ko ari Nyangoma yamushese. Reka nkwereke kandi idio de militaires tutsi, deux idiots de militaires tutsi de Bururi et l'un ou l'autre ambitieux de mesurer muri Frodebu yo bava i Bururi nabo bagira complot ne signifie absolument pas que abasirikare b'i Bururi bagize complot comme Dadaye. Il ne faut surtout pas le prendre comme ça, il ne faut surtout pas l'interpréter comme cela. De toute façon, ukora ikintu bava quelque part d'une façon ou d'une autre. On vient toujours de quelque part, il vient de quelque part. Qui a une prédominance y'abanyabururi mu gisirikare à un certain moment, nabyo nibyo pour des raisons historiques évidentes, bien 72 entre autres. Donc, kutugarutse kuri icyo cy'Abafaransa, jewe élément fils nshobora kuvuga ni izo sinoja plus loin dans l'affirmation sur le rôle baba barakize mu byo kwica président Dadaye. Ok, merci. Nagomba gusaba Rumata atubwire gukurikira, ariko gukurikira wese uwo ari we wese ntarenze 4 minutes. Kubahe abantu batwumviriza. Merci beaucoup. Ego ni professeur Ntashira kandi nibaza ko atanyumvise neza. Mwaramutse? Mwiriwe neza. Ego murakoze cyane ndaramukije bari kwatwumviriza nzo kuvuriza ikiganiro. Jewe mfashe ijambo ku izina ry'iwanje. Kandi nagira mvuge yuko aba John canke aba Alfred nta bucuti dufitaniye aba na Rugigana n'umugenzi na Kaburahe n'umugenzi. Kaburahe turabana ariko
ikibazo turiko turavuga ni ikibazo gikomeye cyane, aho umukuru w'igihugu yishwe bunyamaswa. Umukuru w'igihugu atowe ubwa mbere d'une façon démocratique, naho hariho des nuances, kandi umukuru ubwoko bwiwe ari umuhutu. Ivyakurikiye murabizi, inganda zaratikiye nk'uko Bob Rugurika bivuze, abatutsi des innocents bazira ubwoko bwabo. Ico nshatse kuvuga ngaha mu ntangamarara ni uko turiko turayaga, mugabo ni ikibazo gikomeye cyane, ikibazo catumye simvuga ko ari ico conyene Uburundi bugera aho bugeze uno munsi, arico gituma ivyo twovuga byose n'ivyo abandika bose boshira imbere ineza y'Uburundi n'abarundi mu kunywanisha abarundi, kuko no kwibutsa yuko ibibazo nk'ibi vyarayazwe yarusha, naho bamwe mwatayemera, ihonyabwoko byarabaye, vyitwa ngo viye ku gashavu. Iyo ari intangamarara. Igituma nasabye ijambo sikindi nuko hariho abari bansavye yuko notanga ingene nabonye ibyabaye kuwa gatandatu w'indwi iheze, aho gitabo abacanditse n'ababafashije bagishikiriza muri kaminuza yo mu Birigi, Université Libre de Bruxelles. Icambere novuga nuko ntuzeye, ça c'est très important, cadre igitabo cavugiwemwo badusiguriye biri muri ico gitabo hari muri cadre académique, hanyuma muri kaminuza ishira imbere ubwigenge, la liberté, nuzeye liberté avec une philosophie libre exaministe, mu ncamake no kuvuga liberté de penser, ntawuniganwa ijambo, baha ijambo bose, niyo philosophie de l'université. Alors munkundiye nagomba kuvuga ibintu byinshi byavuzwe, je vais être bref, nari nateguye ibintu bine. Icambere la forme y'igitabo, ica kabiri le fond y'igitabo, ica gatatu effectivement l'implication y'abanyamahanga, des étrangers, des puissances, des pays en tout cas extérieurs, nivyo muhoza aje kuvuga. Hanyuma rero na n'uruhara rw'abari mu mugambo muri wa Frodebu. Muri ya université kwa gatandatu navuze nti je crains l'homme dans un livre, nuzeye no kuvuga iki, ndashatse kuvuga yuko urupfu rwa nuzeye iyi coup d'état ihirikwa y'ubutegetsi bwa Ndadaye, haranditswe ibitari bikeyi. Hariho ntuzeye Blaise yabigarutseko, cyane cyane rapport d'enquête yatanguye mu kwezi kw'icumi na kabiri muri 1993, bayiheza mu kwezi kwa kabiri muri 1994, yagizwe n'ama ONG menshi, yaragizwe na IDC abatayizi ni cyane cyane imigambwe yari yegamiye Eglise Catholique. Muri ico cegeranyo harimo vyinshi cyane, na Rugigana baramwumvirije, hanyuma baravuga amazina atari makeyi, abo bakamana, abo bangomerakiza, ariko ahanagira mvuge mu bitabo byose nasomye, Alfred Nkurunziza navyumvise ubwa mbere mu gitabo ca Rugigana. Nta handi na hamwe ndasoma ko Alfred yari muri Kamuha. Ivyo vraiment ndondagure
hariho raporo y'izo ONG niyo ya mbere yatanguye gusohoka. Ya kabiri ni raporo des Nations Unies d'enquête ijya yavuze yuko habaye des actes de génocide contre les Batutsi. Hariho igitabo ca Rukindikiza, hariho ikindi benshi batazi ca Jean-Marie Sindayigaya basinuma Ogre. Ogre, c'est un militant du Frodebu, incabwenge yanditse ibitabo vyinshi, yaranditse igitabo ku rupfu Rwanda kuri nuzeye kwihirikwa ry'ubutegetsi bwa Ndadaye, kandi ico gitabo gisomye urabona neza ko yayaze n'abasirikare bazi ibintu bitari bikeye. Hanyuma iwacu nuzeye hariho revue yo muri Blaise yayicishijemwo je pense muri 2013-2014 un dossier solide sur l'assassinat de Ndadaye. Nous faisons comme témoin, en tout cas muri yo dossier yari Ngendahayo qui yatanze ama interview n'abajya bakiwe bose, nous tous les témoins vraiment proches bari begereye Ndadaye muri yo dossier iwacu, donc baratemwanya. Nanifite akabazo ndabaza. Hanyuma hariho aussi nuzeye un article yasohotse muri journal yitwa Le Citoyen mu kwezi kw'icu. Ego narinse ikibazo mbaza. Hejeje gusiga Ngendahayo comme témoin. Reka mbanze meze barambaza. Hariho nuzeye un article. Reynold, ni murindire gatoya ngo abanza aheze ngo uramubaza nyuma. Hariho nuzeye un article muri Le Citoyen. Le Citoyen abatayizi, c'était un journal yandikwa muri ico gihe muri yo myaka ya coup d'etat, yitwa Le Citoyen, yandikwamwo n'incabwenge zaheje muri kaminuza. Iyo article mvuga ni ya Julien Nimubona, muzi neza le meilleur politologue burundais, aho avuga baza ati abishe Ndadaye ni bande. Hanyuma rero aragira ce qui est intéressant muri iyo article ni uko avuga contexte Uburundi bwarimwo bijya vy'amatongo, iyo problème entre nuzeye president Ndadaye na Nyangoma, igaruka muri Eurovios yantuze yo muri iwacu, kuko muri Conseil des ministres ya nyuma ntuzeye Ndadaye, le president Ndadaye yarakaraye cyane Nyangoma, mbere bamwe bavuga yuko yarasi imigambi yo kumukura. Hanyuma muri ngarutse kuri nuzeye muri yo journal, muri yo article ya Le Citoyen, niho vraiment gira analyse nziza cyane complète, ahavuga nuzeye comment dirais-je le climat, icuka kibi cariho mu Burundi kubera ingene ivy'amatongo vyari kubiragenda, ingene abantu bakugwa mu kazi, ingene abasirikare bari bafise ubwoba, ingene yaravuga meme na code de juin, ivuga yuko mu gihe Ndadaye bamwishe ibara rizokwa. Ishaze kuvuga ivyo byose vyegeranije ukabisoma, harimo ukuri kwinshi, na cyane cyane kubavugwa yuko bari mwihirikwa ry'ubutegetsi, abito mwihirikwa kwiyicwa rya president Ndadaye. Aha rero nashaka gushimikira kuri element ya mbere iri mu gitabo ca Rugigana, aho yagiriza Alfred Nkurunziza yuko ari cheville ouvrière du putsch, je cite le terme qui est utilisé, ko ari le cerveau du putsch. Nta handi ndahamwe jewe ndigira ndabisoma, navuze neza yuko uyu colonel Alfred namukubise ijisho rya mbere kuri ULB, nawe nyene ngira rya mbere ambona. Hanyuma rero reka rero nje kuri forme. La forme icambere cantangaje
nimwe navuga nti je crains le sauf philosophe qui a dit je crains l'homme d'un livre nta gitabo na kimwe kibaho ata ma reference bisigura yuko haba harimo ico twita plagiat no kuvuga kwiyitirira ivyiyumviro vy'abandi ico cyasi kuvuga nuko harimwo byanditswe muri ico gitabo usanga muri izo raporo navuze izo raporo rero hanyuma mu bisanzwe mutobare gatoya professeur Reynaud uranyumva Reynaud